Pagi menyadi dalam Kristus nama rita kita. Nyadi aku arap kitai gerai belama. Nyadi ke pagi tu sebedau kitai berengkah deka muji Tuhan ke lebih dalam agi kitai aku kitai deka besampi dulu. Nyadi sebedau kitai besampi ku ka bekunsi siti jaku Tuhan ke pagi tu. Bekunsi enggau kita. Jaku Tuhan ke diambi ku ari Masmur bagi 18 ayat 2. Begitu ku munyi au, Tuhan nyadika penyaga aku, Iya nyadi kuta aku ti tegap. Allah Taala aku nyadika penyaga aku, lalu aku likun begulai enggau Iya. Iya ngelindung aku baka terabai. Iya nyaga aku ngambika aku likun. Amen. Menyadi dalam Kristus diatu timpuh kitai deka besampi. Besampi kitai. Apai ke Pemadu Bekuasa, terima kasih Tuhan ketegal kami ulih ngechelak leka mata kami ke pagi tu Tuhan. Nya alai Tuhan pagi tu nuh berekatka kami tiap iku tubuh kami ke dani deka muji ngenyembah Nuan. Ke pagi tu Tuhan, kami deka muji nyembah Nuan sekali da. Tuhan, awek nuh enggau kami ari pun tengan datai pengamis ya Tuhan. Tuhan ti sema kami bisi sakit, Gerai ke kami dalam nama Tuhan Yesus. Ampun kami mega Tuhan ti sema kami bedosa ba mua Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan atas pemeri ke udah diberi Nuan sepanjang minggu ke udah mega. Kami nyerah semua sampi tu dalam nama Tuhan Yesus kami udah besampi. Amen. Nyaram Kristus aram enggau aku kita deka muji nyembah Tuhan pagi tu. Haleluya. Dalam Kristus pagi tu kitai deka nyediaka ati diri empu kitai, kita deka muji nyembah Tuhan kita pagi tu. Jadi sebedau uh, kita deka uh, mabuk muji Tuhan lebih dalam agi, kita mai lagu tu. Kita ngangkat ke jari kita. Haleluya. Itu lemai lagu tu dalam itu lemai lagu tu dalam sampi kita ke pagi tu. Amin. Haleluya. Sama-sama kita ngumbai aku ngangkat jari. Ngangkat jari. Penuh puji. Gaya tinggi. Ku berlagu. Aku berlagu. Lah penghidup Tuhan ba atiku. Sekali dah ku ngangkat jari penuh enggau puji. Ku ngangkat jari penuh enggau puji. Gaya ti tinggi aku belagu lah pengidup. Tuhan ba atiku. Bungai nyembah Tuhan bukai, ngangkat ke jari kitai enggau nyawa kitai. Bungai nyembah Tuhan bukai, semina Nuan siku aja. Nuan dikerindu. Pengasih Tuhan amat besai Ngagai iman aku mai pemeri kasih. Sekali dah dalam Kristus kita mai lagu tu buangkan jari kita. Buangkan jari. Semina nuan siku aja Nuan dikerindu ka ku Pengasih nuan amat besar Ngagai nuan aku mai pemeri kasih. Bungai nyembah Tuhan bukai sekali Bungai nyembah Tuhan bukai Semina nuan siku aja. Kami ke ninga, kami ke mending ke jaku Nuan, lalu kami nyemuji nyembah Nuan ke pagi tu. Haleluya. Haleluya. Aku nuan kita maya tu besampi, besampi kati dirubuk kita. Haleluya. Mari kita sama-sama kita ngumbai. Enggai nyembah Tuhan bukai, ku enggai nyembah Tuhan bukai. Semina Tuhan siku aja. Rindu Tuhan dikerindu ka ku. Pengasih nuan amat besai. Ngagai nuan, ngagai nuan. Aku mai berita. Oh, ku enggai nyembah Tuhan bukai. Ku enggai nyembah Tuhan bukai. Semina nuan siku aja. Tuhan dikerindu. Amin Tuhan. Pengasih nuan. Pengasih nuan amat besai. Ngagai nuan. Ngagai nuan. Aku mai pemerita. Oh, ngagai nuan aku mai. Ngagai nuan. Aku mai pemerita. Oh, ngagai nuan aku mai. Ngagai nuan. Aku mai pemberi kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus pagi tu Tuhan. Kami udah muji sampai Tuhan. Lalu udah tu mega Tuhan kami ka muji enggau lebih dalam agi Tuhan. Lebih agi Tuhan ke pagi tu Tuhan kami udah tu mega ka ninga ke jaku Nuan ke ari Bup Kudus. Peniresa ke deka bai bekungsi jaku Nuan Tuhan awan ne berkat ke iya pagi tu Tuhan lalu kami ulih berkat ulih berkat ari Bup Kudus ke diajar ke pagi tu ka Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai dengan pemanah Nuan dalam pengidup kami. Kami nyerah semua iya dalam nama Tuhan Yesus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Kita deka muji Tuhan ke pagi tu. Nya atiku pechaya. Kitai ulih tebap ke jari kitai. Atiku pechaya. Tuhan penerima. Tuhan penerima aku. Tak ditegak. Yang tak ditegak. Beragam. Bila Tuhan. Nyadi pengering enggau lagu. Iya nemu ati tegap nyaga aku. Ninga nuan ati aku pechaya. Nuan meh tiang enggau nengeri pelindungku. Terima kasih. Selamat pagi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Sama bela kitai diau jenuh, kitai nyediaka ati diri empu. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Diatu kitai deka ninga-ningaka kangau sembahyang kitai. Ambi ari Masmur 103 ayat 5 datai ke 8. Beketu ku munyi iya, Iya ngemuaska ati aku enggau utai ti manah, ngambika aku seruran biak sereta kering baka menung. Tuhan ngeringka orang ke kena tekan lebuh Iya ngakim lalu meri sida atur ti lurus. Iya mandangka pelan Iya ngagai Moses, lalu ngasuh orang Israel meda pengawa ti besai ti dikereja Iya. Tuhan endang kasih sereta rindu, terubah ringat sereta penuh laban pengerindu ti meruan belama iya. Angkat bediri kitai bala menyadi, kitai deka bepantun lumur empat, Semua Kita Bansa Mensia. Semua kita bansa Mensia, Puji meh pengaga Tuhan, Amat penglepas ti mulia. Tulis sampai endang merah, Amat patut semua dunya, Patut sampai mega puji, Ulih nyawa ngandalka Iya. Kita dulu, kita pilih, Patut manah endang patut, Jaku basa jaku puji, Nama Tuhan kami nyebut, Berita badas kami nusi, Kasih Tuhan nadai apus, Pemenang nuan endang meruan, Puji Tuhan endang putus, Selamat mensia dunya bendar. Sampi ngaku diri bepenyalah sertai kitai. Allah Taala japai kami, Nuan udah ngaga kami tegal pengerindu Nuan aba kami. Nuan udah ngibun kami ngelama tu tegal pengerindu Nuan aba kami. Tegal pengerindu nya, Nuan ke ngasuh kami pemadu badas. Kami ke baruh ati ngaku diri empai rindu ke Nuan enggau pengambis ati kami, enggau pengambis semengat kami, enggau pengambis penemu kami, enggau pengambis penau kami. Kami empai rindu ke diri sama diri baka Tuhan Jesus rindu ke kami. Pengidup Nuan udah malam semengat kami, tang penyai ati kami ke selalu nekat kereja Nuan. Kami suah belaban ke roh Nuan, kami suah enda ingat ajar Nuan, kami minta ampun Nuan tegal chara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan ngubah ke chara pendiau kami maya tu. Lalu kami minta Nuan ulih roh Nuan merintah ke chara pendiau kami kenyau hari tu. Awak ke Nuan tetap pemulia enggau pengurus Nuan, alam ati kami, alam ati sapa mensia mega, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sampi kitai alam ati diri empu. Jaku negut ati mensia ambi ari Hebrew 13 ayat 14. Laban di dunya tu kitai nadai nengeri ti tan belama iya. Kitai ngiga nengeri ti deka datai. Seretai kita nyebut sampi Tuhan Jesus, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, di dunya tu baka di serega. Beri ke kami sehari tu umbas pemakai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepas kami ari penyai. Laban nuan empu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu kitai angkat bediri, iya nya kitai deka bacha, iya nya betimbal, ambi ari Masmur 104 ayat 1 datai ke 12. Puji meh Tuhan, O semengat aku, O Tuhan Allah Taala aku. Naka meh pemesai kuasa Nuan, Nuan ngerasukka mulia raja. Nuan nyerayung diri ngena penampak. Nuan udah ngelintar ke langit baka langkar kain. Lalu ngaga rumah Nuan ba atas ai ti di langit. Nuan ngaga mua hari nyadi ke kereta perang Nuan lalu nepan ba sayap ribut. Nuan mai pesan nuan ngena ribut lalu kilat ti nyelam nyadi ulun nuan. Nuan udah ngengkahka dunya tegap ba pugu iya lalu iya enda dikunsitka. Nuan udah ngangkatka tasik ba atas pugu dunya baka baju panjai lalu agi lamun bukit. Lebuh nuan ngerara ai sida rari, sida beterutus belari. Lebuh nuan meraka nya merakka nyawa nuan ngagai sida. Sida rarat nurun bukit ngagai lembah, ngagai endur ti udah disediaka nuan ke sida. Nuan udah ngeletak garis ke enda tau dilanggar sida, ngambika sida enda ngelamun semua dunya baru. Nuan ngasuh mata ai mansutka ai ba lebak, lalu sungai rarat ba entara bukit. Jelu babas ngirup ai ari sida, dia meh endur alai keledai kampung ngirup lalu enda agi aus. Ba kayu ti semak nya, burung ngaga sarang lalu belagu. Seretai kitai pantun iya nya beri mulia ke Apai. Beri mulia ka Apai, beri ka Anak enggau Roh Al-Kudus, Biar diberi dunya mula iya, Biar diberi ka maya tu. Biar belama. Amin. Amin. Seretai kitai nyebut jaku pengarap. Seretai kitai. Aku arap Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa, Ngaga langit enggau menua, aku arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ti dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Dara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, Iya diregang lalu parai lalu ditumbak, lalu ketiga hari diangkat pulai idup baru. Iya niki ke serega lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa. Ari ni Iya ka datai baru ka ngadu pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus di sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Au diatu kitai deka ninga iya nya bacha Bup Kudus kitai ari menyadi kitai nya Madam Jelita. Shalom. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Selamat pagi. Diatu timpuh kitai deka ninga ke jaku Tuhan ke dibacha kitai pagi tu diambi ari 1 Korin 12 ayat 1 ngagai 11. Baka tu munyi nya, pemeri ti diberi Roh Kudus. Nyadi pasal pemeri ti diberi Roh Kudus, menyadi, aku enggai ke kita enda nemu, kita nemu, lebuh kita agi nyadi orang kafir suba, ati kita tetarit lalu kita dibai tesat ngagai engkeramba ti bisu. Nya alai aku deka kita nemu nadai orang ke bejaku nitihka iring Roh Allah Taala nyebut, Awakka Jesus kena sumpah, lalu nadai orang ulih nyebut Jesus nya Tuhan enti enda ari iring Roh Kudus. Nyadi pemeri endang mayuh macham, tang Roh siku aja. Pengawa dikereja endang mayuh macham, tang Tuhan siku aja. Jalai ngajar pengawa endang mayuh macham, tang Allah Taala siku aja ke meri penau ngagai genap iku orang kena sida ngereja pengawa. Siku-siku diberi tanda kena mandangka Roh Kudus ke penguntung semua. Siku diberi oleh Roh nya penemu-dalam, lalu siku diberi penemu oleh Roh nya mega. Siku diberi pengarap oleh Roh nya. Siku diberi pemeri ngeraika orang ulih Roh nya. Siku diberi pemeri ngereja kereja ajih, siku diberi pemeri benabi, siku diberi pemeri ngelala roh ngagai siku, pemeri bejaku ngena mayuh macham jaku ti nyelai ngagai siku, pemeri nyalinka jaku. Semua pengawa nya dikereja Roh siku nya aja ke meri pemeri ngagai genap iku orang. Nitihka peneka Roh nya empu. Nya ku munyi jaku Tuhan ke dibacha kitai pagi tu bala menyadi, Tuhan merekat semua kitai. Nyadi kitai dalam sambi kitai. Kitai tumbuh bepikir runding kitai ke pagi tu. Aram kitai sama bela besampi, besampi ke sebilik kitai lalu kitai ngingatka nama sida iya di seberandu sida ke bisi kelimpah tu kitai nyamai dalam sampi kitai mega ke pagi tu. Besampi semua kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami Pemadu Kuasa. Ketiga tu Tuhan kami meri terima kasih ngagai Nuan dalam semua pengidup kami kelebih agi Tuhan sepanjai dalam minggu tu Nuan deh enggau ngiring au merekat kami nyentuk ka pagi tu Tuhan kami datai baru dalam iya nya ba pengidup kami deka muji mulia ngemesai ka nama Nuan Tuhan. Tuhan Apai Pemadu Kuasa pia mega Tuhan kami nang besampi. Nyerah mega ke semua nembiak nuan Tuhan, ke pengidup sida iya penunga dalam kereja. Tuhan, awakka nuan semampai ngiring, ngintu sida iya mega Tuhan. Awakka sida iya meruan selamat disikap nuan ngena kuasa Roh Kudus nuan Tuhan, ke mai sida iya meruan dalam pemaik lebuh sida nunga dalam kereja. Lupia mega Tuhan meri sida penemu penau. Dikena sida ngerejaka semua utai dalam pengidup sida iya. Iya enggau Tuhan kami nyerangkung dalam semua, ukai semina ba kereja, kompeni tauka perintah, tauka swasta mega Tuhan, tauka sida ke hanya bekereja nunga ba kereja kediri empu, betanam, betupi, bekebun, nemu-nemu utai Tuhan awakka semua nya enda diberekatka nuan ke timpuh tu mega. Tuhan Apai, Allah Taala Pemadu Kuasa, kami enda besampi mega Tuhan, iya nya ke ngagai bala anak kami, ke tiap iku sida Tuhan, ke nunga dalam pengidup sida iya, ke bekereja mega Tuhan, awak Nuan semampai meri pengeleba tanggungjawab ke besai dalam pengidup sida iya, awakka sida mereti dalam semua utai ke betunga ba pengidup sida iya, ke nunga dalam kereja mega Tuhan. Apai kami besampi mega ngagai bala anak ke nunga dalam sekula mega Tuhan ke tiap iku sida ke timpuh tu taja hanya nadai besekula tang lebuh sida iya ulih ngereja ke. Semua pengawa sekula sida iya ari semua utai ke dikereja nengah internet tauka WhatsApp ari cikgu sida ke meri kereja rumah sida Tuhan ke digaga sida iya. Lalu pia mega Tuhan ke meda besampi nyangka bisi sekeda ke bukai nembiak nuan Tuhan nadai utai ke guna ba timpuh tu mega Tuhan. Kami enda besampi mega Tuhan. Daya usaha sida iya ke deka nunga dalam semua ba pelajar sida ke hanya benung nunga lalu mereti ke semua utai teka pelajar sida iya. Lebih ke Tuhan lebuh sida ke belajar nitih kediri empu sida iya ba rumah mega Tuhan. Nya alai Tuhan berekat ke sida iya mega Tuhan awak ke sida iya bulih penemu penau ari pengidup besekula taja sida enda diajar tang awak ke sida iya Mega Tuhan nya diberekat ke nuan, penemu penau ke datai ari nuan dikena sida Tuhan nyigat dalam semua ba pengidup belajar sida iya, nyentuk ke hari ke ka datai Tuhan lebuh sida iya nunga dalam pengidup sida ke besekula ke penuh mega Tuhan. Apai Allah Taala Pemadu Kuasa, kami besampi mega Tuhan ke timpuh tu kami nenyerahka semua dalam pengidup kami. Nyangka Tuhan kami ulih bisi ngereja ke pengawa Nuan Tuhan tauka ngelaban atur ke deka dalam pengidup Nuan mega Tuhan ke enda ulih betitih ke tiap iku kami. Tuhan kami minta ampun dalam semua nya mega Tuhan ke tau ngasuh kami jauh ari Nuan ke tau nagang kami Tuhan nya bepengarap ke Nuan mega Tuhan. Nya alai Allah Taala kami sekali agi minta ampun. Awak nuan muai semua utai ke jai dalam pengidup kami, pemetang dalam pengidup kami, kelebih agi Tuhan dosa ke kereja ba tiap iku kami. Nyadi Tuhan buai tuchi ulih nuan Tuhan, ngena kuasa ngena darah nuan, kelebih agi ke penyau Roh Kudus nuan ke ulih ngereja ke semua nya Tuhan ba pengawa ke nyelai ke mai kami lebih agi nemu bereti dalam semua utai ke nyadi tanggungjawab ba pengidup kami. Ke nyadi orang Kristian mega Tuhan ke nyadi tuai dalam pengidup ba tiap iku orang ti arap ke pechaya ke kami mega Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai ke Pemadu Kuasa, ke timpuh tu mega Tuhan kami enda besampi sekali agi Tuhan nyerahka semua ba pengidup ba tiap iku kami mega Tuhan ba seluruh nembiak nuan ba Ba gerija Methodist Iban Sriwijaya tu mega ba gerija-gerija menua ke bukai, ba sitak-sitak ke bukai, ba aum taun kami, di sebarang endur sida ke bisi ke timpuh tu mega Tuhan. Awak ke nuan Tuhan anya nyilih ke tiap iku sida iya ari semua pengerusak ke datai ke timpuh tu ba penyakit Covid 19 mega Tuhan. Awakka sida iya diselia ari semua penyakit tu ke tau mai munuh ba pengidup kami mensia. Nya alai Tuhan awakka menua kami tu mega Tuhan gerai, awakka menua kami tu mega Tuhan iya nya meruan lantang dalam pengidup kelebih agi ke atur ke timpuh tu ke betagang mega Tuhan. Nya alai Allah Taala Apai ke Pemadu Kuasa. Kami mena besampi mega Tuhan kelebih agi nya ba pengidup kami ke ka ngintu hari gawai ke enda lama da agi, ke beberapa hari da agi mega Tuhan. Nya alai kami awak ke kami nemu ba timpuh tu, ba taun tu mega Tuhan, awak kami ulih begawai nya enggau nya pikir runding dalam pengidup kami ke chukup menyana ke timpuh tu ke diberi nuan mega Tuhan. Awak kami nemu meratika semua utai ke udah nyadi tu mega Tuhan, nyadi teladan nyadika anya ke semua nya dalam nyikap ba pengidup kami ke patut behati-hati dalam timpuh tu mega Tuhan. Tuhan Apai Pemadu Kuasa, daya kami enda ulih anya begawai ba pengidup sebilik kami, daya kami enda ulih pulai mega Tuhan, tang berekat ke tiap iku kami mega Tuhan. Awakka semua nya ke mai kaul ke lebih agi ba pengidup kami dalam pengidup sebilik kami. Dalam orang bukai mega Tuhan ke ngelala ke udah ngabang ke ngelama tu ngagai kami mega Tuhan. Taja tu ke nyadi ke iya nya ke ngasuh kami enda ulih ngabang enggau pangan diri. Tang awak kami mega Tuhan ngena. Semua utai ke bukai ba media ke bukai mega Tuhan, betelefon, WhatsApp tauka nama-nama ke dikena kami. Ke madahka aja dalam pengidup orang ke ngelala kami, ke sebilik kami ba hari gawai ke ka datai tu mega Tuhan. Apai Allah Taala Pemadu Kuasa, berekatka kami mega Tuhan, awakka kami meruan diberekatka Nuan dalam semua pengidup kami, kelebih agi ba gawai tu ke mai kami lebih agi beberekat ari semua utai ke udah ba pengidup ke udah, ba pengawa ke udah, ba timpuh dalam semua nya Tuhan. Nan diberekatka nuan. Tuhan Apai Allah Taala Pemadu Kuasa. Pia mega Tuhan kami nang besampi ka nyerahka timpuh tu mega Tuhan ba semua pengidup kami ke begunaka pengerai ke datai ari Nuan. Nya alai Tuhan awakka penyaum Roh Kudus Nuan bekereja nengah semua perengka tubuh enggau isi kami mega Tuhan. Awak kami gerai, awak kami kering. Awak kami disumanka Nuan ba pemetang mega dibuai Nuan ke diganti Nuan ngena penampak ke tau mancha dalam pengidup kami ke nyadika penerang ba dunya tu mega Tuhan. Tuhan ngepai semua utai ke udah disebut kami taja pia mega ba semua utai bukai ke enda disebut enggau nyawa tinggal. Nuan lebih agi nemu Tuhan dalam semua utai ke guna ke timpuh tu mega Tuhan. Ba semua nembiak Nuan mega Tuhan ke besembayang ke pagi tu mega nya alai Allah Taala Apai berekat ke ba sembayang kami mega Tuhan ba semua utai ke sampi kami peminta kami awak ke tiap iko kami mega Tuhan enda nyerah ke semua pengidup kami ngagai jari Nuan ti pemadu kuasa Tuhan sekali agi kami nyerah ke semua ba pengidup ba tiap iko kami ba Sampi enggau sembiang kami ngagai jari Nuan ti Pemadu Kuasa. Dalam nama Jesus kami besampi. Nya sampi kami, Nya sampi kami, Dinga kami Tuhan, Lalu beri berkat. Diatu datai ba timpuh kitai deka ngumpul iya nya pemeri. Sebedau nya kitai besampi dulu. Allah Taala Apai kami ti bekuasa. Tuhan pagi tu kami meri besai terima kasih ngagai nuan Tuhan. Ke lebih ke Tuhan kami besampi iya nya ke semua nembiak gereja kami ke lebih ke Tuhan ke bisi ninga jaku nuan ke pagi tu bisi meda iya nya pengawa Tuhan dikereja nuan ke enggau kami ke nyadi pemela Tuhan. Besampi ke tiap iku sida Tuhan, nemuka dini endur sida ke pagi tu, nemuka sida bisi ninga, nemuka sida enda ninga Tuhan. Tang Nuan udah ngelala semua sida iya. Nya alai Tuhan pagi tu kami nyerah ke lebih agi iya nya tiap iku kami, awak ke nyerah ke pemeri, awak ke nyerah ke semua utai ke bisi kami Tuhan, laban kami nemu Tuhan, kami ngasai Tuhan, pengerai pengelantang ti beri Nuan, endur kami ulih ngereja semua utai, endur kami ngulihka penatai pemisi kami ke diberi Nuan pengelantang pengerai Tuhan, ari pemeri ti diberi Nuan nya Tuhan, awakka kami magi, awakka kami nemu nyendiaka semua nya Tuhan, iya nya diberi kami ngagai rumah Nuan, endur kami Tuhan mayuh macham pengawa ke ka diguna kami enggau pemeri nya Tuhan. Awakka Nuan mekatka semua orang ke meri, enggau semua orang ke baru nyendiaka diri Tuhan deka meri mega. Nya alai Tuhan pagi tu kami beterima kasih sekali agi, awakka Nuan meri berekat ke semua sereta sambut pemeri kami Tuhan tu. Nengah Anak Nuan Tuhan Yesus kami besampi. Amin. Puji Tuhan ke pun berkat, Semua dunya puji ka Iya, Bala serga puji Ake, Apai Anak Roh Al Kudus. Amin. Diatu kitai deka bepantun iya nya lumur 94. sekretari iya nya staf. Sebedau kitai ngagai ajar kitai jaku Tuhan ke pagi tu besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami pemadu kuasa. Terima kasih nuan Tuhan ngena ngengka kami lebih agi bejaku nuan Tuhan nyadi ke peransang nyadi ke berekat dalam pengidup kami mega Tuhan. Ke pagi tu Tuhan awak ke nuan guna ke semua pengidup aku lebih agi dalam jaku, dalam pikir, runding, nemu penau ku Tuhan. Awak ke semua nya datai ari nuan Tuhan. Awak ke tiap iku kami ke dinga tu mega Tuhan bulih ke berekat dalam pengidup lebih agi ba banyak semengat kami mega Tuhan. Tuhan Apai ke bekuasa nyerah ke timpuh tu dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Nyadi dalam Kristus nya kitai betemu baru ke minggu tu nyelai ke pengujung ba bulan lima nyelai ba bacha kitai tadi nya ke diambi ari satu Korin bagi 12 ayat satu datai ke ayat 11. Lalu rambai jaku tema ke pagi tu nya pemeri ti diberi Roh Kudus. Nyadi lebuh kitai apin nyadi orang Kristian, baka ni pengidup kitai? Lalu kitai berundingka semua nya tadi. Nama utai ke patut dikereja, nama utai ke enda patut dikereja nyangka kitai enda meda tauka Semua nya tadi. Tang lebuh kitai ka ngereja, kitai sigi alu ngereja. Tang enti kitai enda, au kitai sigi enda ngereja. Nyangka nya ba penemu kitai. Laban lebuh kitai meda ditu tadi iya nya kesatu kitai tesat mayuh macham aba jalai penemu kitai. Lalu kedua nya nyembah gerambak ti nadai meri pengidup ti meruan. Lalu ketiga nya kitai nadai pengujung dalam pengidup. Eti enti kini kitai udah kitai parai ba dunya tu. Lalu pia mega menyadi dalam Kristus. Kitai deka meda ari pemeri ti diberi Roh Kudus tu. Iya nya mayuh macham pemeri ari Roh Kudus ke diberi ngagai kitai. Tang pemeri nya semina diberi Roh Kudus aja siko aja. Baka nya mega pengawa Tuhan, iya nya mayuh macham ke dikereja kitai, ke dibela kitai ba pengidup orang bukai, tang kitai gawa ke Tuhan siko aja. Nadai Tuhan bukai. Nya alai ba utai ke dibai ku ke pagi tu tadi belegi nya bisi tiga. Iya nya ke keterubah nya meri kitai pengelandik. Reti nya Roh Kudus tadi meri kitai pengelandik. Nyadi ku macha kitai ba ayat 6. Lalu ku iya, Jalai ngereja pengawa endang mayuh macham. Tang Allah Taala siku aja ke meri penemu, penau, ngagai genap iku orang kena sida ngereja pengawa. Reti tadi lebuh Iya meri kitai penemu penau tu tadi, kitai bisi pengelandik ke ngereja kitai. Enda baka ke sebut ke dulu tu tadi au, lebuh kitai ke ngereja kitai ngereja, lebuh kitai enggai kitai enda. Au, tang diatu nya lebuh iya meri kitai pengelandik, lebuh kitai ke ngereja utai ke salah, iya nagang kitai. Salah nya enggai ke nuan nama-nama agi bebadi tauka tau dijil polis tauka nya. Balu orang nama-nama au iya tau nagang kitai. Nyelai reti tadi mayuh jalai kena kitai ngereja pengawa ba pengidup kitai ke sehari tu. Au nya utai ke diberi Roh Kudus tadi ngagai kitai iya nya pengelandik. Tang pengelandik tu tadi nya ke datai ari Allah Taala siku aja kena kitai ngereja ke pengawa iya. Iya nya iya meri pengelandik kena kitai bejako. Au, itu kita meda ba ayat 10 ti. Kena kitai nusui jaku Allah Taala. Kena kitai bejaku dalam pengidup. Ba pengidup kitai. Awakka orang nemu nya utai ke nyadi kesaksi dalam pengidup kitai. Lalu pia mega menyadi dalam Kristus. Lalu pulai kitai ba ayat satu tadi. Ayat satu nya madah kitai pasal pemeri-pemeri roh nya tadi. Nyadi ku macha kitai ba ayat satu. Nyadi pasal pemeri ti diberi Roh Kudus, menyadi aku enggai ke kita enda nemu. Nyadi meh macham tadi, au utai ke diberi Roh Kudus ngagai kitai. Lebuh kitai meda ditu tadi nya dalam bagi 12 datai ke 14, nya Paul nulis pasal pemeri pemeri Roh Kudus ke diberi ngagai tubuh Kristus. Nyadi pemeri tu sebagi ari ke enda ulih dipisahka ari pengidup pengidup enggau pelayanan nembiak gerija keterubah. Reti nya keterubah dulu suba orang nang sigi udah ngena ke semua pemeri ke diberi Roh tu tadi. Semua orang udah ngintu, mela tauka nginjil ngagai orang bukai. Ba ayat 17 bagi satu ayat tujuh. Enti kitai meda ba catatan dia tadi, inya Allah Taala dekaka pemeri terus bekereja nyentukka Kristus datai kedua kali. Reti nya kitai enda ngira kemaya utai timpuh ke diberi nya tadi tau teletak, inya tadi tang kitai terus au ngereja ke pengawa iya ba gerija tu. Ba pengidup kitai ba dunya tu tadi. Inya ngereja ke pengawa au ba Roh Kudus tu tadi. Lalu, lebuh kitai meda ditu tadi menyadi dalam Kristus, inya reti Allah Taala dalam pemeri rohani ditu baka tu, iya nya ba pengidup roh kitai. Nya alai nyamai ku madah ditu nya pemeri rohani enda sebaka enggau ba pengidup roh kitai. Reti Allah Taala dalam pemeri rohani ditu baka tu. Lalu kesatu, kitai meda kena madahka pengerindu. Au kena madahka pengerindu, madahka kuasa, Enggau pengerindu Roh Kudus ba entara bala nembiak Iya dalam begulai besembiang. Au dalam kitai begulai ba rumah, dalam sebilik sereta nya peribadi siku-siku orang nya. Au nya alai kitai meda ba ayat empat datai ketujuh. Dia tadi nya. Mayuh ayat ke bukai mega ke diambi ari nya bagi 14 ayat 25, Roma bagi 15 ayat 18 datai ke 19, enggau Epesus bagi 4 ayat 8. Lalu kedua, kedua nya kena nyaup dalam berita ke Injil nyadi manah. Enggau chara meri pengering ba leka Injil nya tau nyadi. Nya alai iya lebuh kitai bisi pilianan tauka nginjil, iya ngasuh madahka injil nya dipadah kitai enggau manah. Lalu enda sembarang utai ke dipadah kitai entadi. Au, nya alai enti kitai nyebut Tuhan entadi lalu kitai nyebut Tuhan nya. Au, reti entadi kitai enda nyebut utai ke sengapa, utai ke sembarang. Au, ke ngasuh orang nya tesat. Lalu kitai meda ba Mark bagi 16 ayat 15 datai ke 20. Kereja Rasul bagi 14 ayat 8 datai ke 18. Lalu bisi ayat ke bukai. Lalu ketiga, ketiga nya tadi nya kena ngenataika peneka mensia enggau kena ngeringka enggau negika pengidup roh nembiak gerija. Au ba ayat tujuh ba bacha kitai empu tadi. Ba ayat 14 datai ke ayat 30. Lalu bisi ayat-ayat ke bukai ke nangkanka nya. Lalu pia iya nya sereta ngagai orang ke pechaya, ba pechaya secara peribadi. Tu utai ke selalu disentuh kitai, utai ke selalu disebut kitai awakka reti entara lebuh kitai dibai orang sembahyang. Ukai tegal kitai ke ka sembahyang tadi, tegal ke dibai orang. Nya alai ku nyebut ke munyi tu tadi awak kitai nya datai ngagai Tuhan secara peribadi, iya nya ba siku-siku kitai, antara kitai enggau Tuhan. Iya nya kena kitai ngemenuhka orang pechaya dalam nya pengerindu ke datai ari reti ke tuchi, ari ati ke badas enggau ari pengarap ke tuchi. Kitai meda ba 1 Timoti bagi 1 ayat 5. Lalu keempat. Keempat nya kena beperang enggau kering dalam perang roh ngelaban Sitan enggau kuasa penyai. Au nya ti kelaban kitai tadi beperang awak kitai nyadi kering. Awak kitai nya tau nyadi wira au ngagai semua orang. Reti nya beperang ngelaban akal Sitan tauka kuasa penyai ke bisi ba dunya tu. Lalu pia mega dalam pengidup kitai nya enti kitai meda ba ayat-ayat ke setimpal enggau pemeri roh ditu peda kitai ba dalam Roma bagi 12 ayat 3 datai ke 8, 1 Korin bagi 1 ayat 7, Ayat 12 datai ke 14 enggau Epesus bagi 4 ayat 4 datai ke 16. Ba 1 Korin bagi 2 ayat 3 madahka kitai, Lalu kami bejaku utai nya ukai ngena leka jaku ti diajar penemu-dalam mensia tang ngena jaku leka jaku ti ajar Roh Kudus. Jaku kitai, iya nya menyadi dalam Kristus nya datai ari ajar ulih Roh Kudus. Nya kebuah kitai nemu nyebut jaku ti manah sebedau jaku nya pansut ari mulut kitai. Reti enti ambi ke chunto, menyadi dalam Kristus. Lebuh jaku jai tauka jaku kamah tauka enda datai utai nya enda datai ari Kudus. Baka ni kitai nyebut sekali kitai enda nyebut nya tadi. Reti chunto tu tadi nya awak kitai nemu dalam kitai ke bisi au dalam pengidup rohani tu tadi kitai nemu mereti nama ti peneka nya Roh Kudus ba pengidup kitai. Lebuh kitai ka bejaku ti ke jai ti ke kamah tadi kitai sigi enda ulih au laban iya nagang kitai. Iya sigi enda ngasuh kitai. Nyadi dalam Kristus, Roh Kudus meri kitai pengelandik. Kena kitai ngereja utai nya tadi, ari Iya ke ngajar kitai pengelandik nyebut jaku tau mai kitai landik ngereja pengawa ba pengidup kitai ke besehari-sehari. Au, lebuh kitai enda nemu ngereja utai dalam pengidup, Iya meri kitai pengelandik. Pegila rusak pengelandik nya tau dipeda orang bukai, lalu orang tau nunda pengelandik nya ke datai ari Roh Kudus. Lalu kedua. Kedua nya meri kitai pengarap. Nyadi lebuh kitai berandauka aja pengarap, mayuh macham ba dunya tu ku aku tu nyambi macham pengarap. Tang lebuh kitai berandauka pengarap tu tadi nya kitai orang Kristian ke nguna jaku pengarap. Nama kebuah menyadi dalam Kristus? Laban utai ke dikarap kitai nya tau nyadika pengadang ba pengidup kitai ke dudi hari, tau mai pengelepas, tau mai selamat kitai ba pengidup kitai ba dunya tu enggau ba pengidup kitai ka pulai au ngagai Allah Taala nya ba serega. Lebuh kitai nadai, lebuh kitai mati ba dunya tu lalu kitai bisi pengelepas ke datai ari Allah Taala. Lalu Iya meri kitai pengarap, pengarap ke kering dalam semua pengidup kitai ke udah nyadi orang Kristian. Nya alai ba ayat 9a iya madah siku diberi pengarap ulih Roh Iya. Reti nya siku-siku kitai tadi diberi pengarap ulih Roh Iya. Au lebuh lebuh kitai tu tadi arap ke Iya lalu Iya bisi enggau kitai. Reti nya Roh Kudus tu tadi bisi enggau kitai. Lalu kitai meda ba John bagi 14 ayat 17b, iya madah kitai laban dunya enda meda tauka ngelala iya. Kitai ngelala iya laban iya diau enggau kitai lalu deka meruan dalam kitai. Reti nya nyadi dalam Kristus besehari-sehari dalam pengidup kitai, besehari-sehari mega Roh Kudus nya meruan ba pengidup kitai. Ambi ke chunto, ambi ke chunto, Utai ke betunga kitai ke sehari tu mega Roh Kudus sigi mengkang enggau orang ti arap ke Iya. Ambi ke chunto tadi inya kesatu, ngasuh kitai arap ke Jesus Kristus. Au Roh Kudus tu tadi ngasuh kitai arap ke Jesus Kristus. Iya nya arap ke pengangkat Jesus ari mati. Ti kitai enda arap baka ni kitai ka betuai ke Jesus nya. Ka ngumbai Jesus nya Tuhan, ka ngumbai Jesus nya Penyelamat kitai. Reti entara kitai arap ke Jesus nya pengangkat Jesus nya ari mati. Jesus diangkat ke pulai ke serega. Nyedia ke endur ke kitai. Au iya nyedia ke endur ke kitai. Lalu kedua idup ulih pengarap. Nya alai, ba 2 Korin bagi 4 ayat 16, Nya alai kami enda mantul, taja pen tubuh kami majak lemi, tang roh kami digaga ari digaga nyadi baru tiap hari. Ketegal Roh Kudus meri kitai pengarap, kitai ulih mansang belama iya. Menyadi dalam Kristus. Timpuh sehari tu, mayuh utai ke nyadika nama tu cabaran dalam pengarap kitai. Nya ngasuh kitai enda ulih datai ngagai gerija. Au, kati pengarap kitai nya ba gerija nya? Tang Tuhan madah kitai, kitai tu ke gerija iya. Nya alai kitai bisi pengarap, lalu kitai bisi besembahyang, lalu kitai bisi besampi. Lebih agi menyadi dalam Kristus, ke sehari tu, pagi tu kitai meda nya kitai ngena nya nembiak kitai ngereja ke live ba page kitai empu. Awak ke tiap iku orang nya tadi ke enda ulih datai gerija tau kami mega ke enda ulih datai nya tadi ulih ninga jaku Tuhan, ulih besampi begulai, ulih besembahyang begulai nengah live Facebook ke baka tu. Nya alai lebuh kita ninga nya tadi au anang nama tu anang nyadika alasan au lebuh kita enda datai ngagai gerija nyau enda sembahyang. Nyadi kitai bisi au kita ulih duduk laban setengah kita start lalu pengambis kita enda nemu au ditu ke jam bapa. Nya alai awak ke nya nadai nyadi alasan ba pengidup kitai laban kitai idup tadi ulih pengarap ba Jesus Kristus. Nya alai nyadi dalam Kristus pulai kitai ba ayat 1 datai ke ayat 6 tadi nya pemeri pemeri rohani. Nyadi jaku ke dikena ulih Bup Kudus ke pemeri rohani madahka sifat iya. Au bekeni ke chara, gaya, ulih ba semua utai ke deka dipeda kitai ba pemeri pemeri rohani tu tadi. Nya alai kesatu iya nya pemeri pemeri rohani. Nya alai enti kitai meda ba Yunani, nama utai ke disebut iya ba jaku iya nya pneumatika, ke berasal ari jaku nya pneuma, reti nya roh. Nya tadi nya nunjukka ngagai penatai ke datai ari pemeri Roh Kudus ke bekereja nengah orang ke pechaya ketegal pemanah semua. Au, peda utai nya semua manah magang, lalu iya ka meda ke semua nya dikereja dalam pengidup iya. Nama utai patut dikereja iya, iya sigi ngereja, laban semua utai ke badak nya sigi dikereja ke pengidup nya ba pemeri pemeri rohani tadi. Lalu kedua, pemeri pemeri. Pasal pemeri pemeri, nya karunia karunia nya tadi. Lalu kitai meda. Ba jaku Yunani tadi, iya madahka karis mata. Karis mata ke bahasa ari jaku karis, reti nya kasih karunia. Nyadi tu tadi menyadi roh Kristus nya nunjukka nya pemeri rohani ngasuh badas dalam motivasi pengidup roh enggau kuasa kena ngerejaka pelayanan. Iya nya ke sanggup meri diri, ke terima ari Roh Kudus. Reti ditu pemeri tu tadi iya nya enda ulih semua orang au bulih semua pemeri nya tadi. Reti nya ba pemeri ngereja ke pelayanan tu iya nya iya ke sanggup meri diri au taja mayuh kereja taja mayuh pengawa ti iya bisi ngereja pelayanan iya ba gerija au tang bisi sekeda. Sebaka. Sebaka mayuh pengawa, sebaka mayuh kereja tang enda ulih ap meri pelayanan ngagai gerija. Nya alai munyi ku aku tadi, ap kitai diberi pemeri ke enda sebaka. Nyadi pemeri baka tu meri pengering pengidup roh ngagai tubuh Kristus sereta sida ke beguna saup dalam pengidup roh nya tadi. Lalu enda mukai tauka secara tidak langsung munyi ku kitai tadi iya tau ngering ke diri empu kitai ba pengidup kitai. Lalu ketiga, pelayanan atau ku aku tadi nya ba pelayanan tauka pelayanan-pelayanan. Nyadi ba jaku Yunani tadi madah diakoniai. Berasal ari jako nya diakonia, reti nya pelayanan. Au kitai mela, au keni kitai ngereja ke pengawa Tuhan nya tadi. Nyaut nyadi ba ba tu tadi iya nekan ke mayuh macham chara pelayanan. Sereta pemeri nya nyengkaum siku orang nya sanggup nerima enggau kuasa kena nyaup orang bukai. Ba semua utai ke dikereja iya tadi, munyi ku aku ke dulu tadi iya nya, enda semua orang au bulih pidanan. Tang nama kebuah siku orang nya bulih? Au nya utai ke diberi au nya pemeri rohani tadi ba pelayanan iya. Iya sanggup ngereja ke semua utai nya laban siku kitai nya tadi lebuh kitai dipilih kitai enda sebaka. Keni kitai dipilih? Au kini kitai dipilih? Ni ke ka Tuhan ba kitai nya tadi? Au nya alai menyadi dalam Kristus. Tu tadi kuasa nya kena nyaup orang bukai. Enti kitai meda ba ayat empat datai ke lima, au ayat 27 datai 21, 31 enggau Epesus 4 ayat datai ke ayat 4 bagi 4 ayat 7. Ditu tadi nya Paul nunjukka iya nya ari segi pelayanan nya tadi dikumbai kitai nya pelayanan karunia nya mandangka pelayanan ke besifat Hamba tauka ulun kitai ari pengidup Tuhan Jesus. Reti enti tadi, baka ni kitai meda ba pengawa dikereja tauka pelayanan Jesus Kristus ba dunya tu. Lalu kitai sigi nitih chara ba ba pelayanan Jesus Kristus nya ba orang ti ke dipilih Iya enti tadi ba pengawa pelayanan rohani enti tadi. Lalu keempat, pengawa tauka pengaruh-pengaruh. Iya nya ba jaku Yunani ditu tadi anya energemata. Au pedis kitai ka nyebut. Au enti kitai sekali nyebut kitai enda ngelala bekeni ke jaku nya. Lalu tu berasal ari jaku energes. Reti nya aktif tauka penuh tenaga. Au. Nya alai ti kitai meda au iklan dalam TV. Lipita au nya utai ke kena orang bepeluh besukan aktif. Au baka nya mega aktif tauka penuh tenaga utai ke pengawa pelayanan tu tadi ke diberi Tuhan. Lebuh Tuhan meri kitai pelayanan tu tadi aktif tauka penuh tenaga ba. Ke jako nya tadi energis nya tadi. Nyadi ke tanda ba karunia rohani nya pengawa tekala nya ari kuasa Allah Taala nya enggau ngenatai ke asil-asil ke bukai ba iya enam enggau ba iya 10 ti kitai macha nya tadi. Lalu kelima, kelima ditu nya ke dikumbai tauka padah ditu nya manifestasi roh. Nyadi guna nemu begeni ke translate nya ngena jaku Iban. Nyadi kita enti kita meda kamus kita ulih meda au nama utai ke disebut manifestasi roh tu tadi. Nyadi diambi ari jaku Yunani panios rosis berasal ari jaku paneros reti nya terwujud. Au nekanka iya nya karunia rohani nya tadi ngenataika Roh Kudus di dalam gempuru nembiak gerija. Au nyadi mih macham pelayanan tadi. Gempuru nembiak gerija ba tiap iku kitai begeni iya ngena au pemeri nya tadi iya ngenataika nya. Au kitai meda ba ayat 7 datai ke ayat 11. Lalu ketiga, ketiga iya meri kitai au. Penemu. Iya meri kitai penemu. Lalu siku diberi roh nya penemu dalam. Ba ayat 8a. Penemu dalam. Reti nya tadi tu tau nyadi iya nya nemu beda. Ngelala ke betul tau ngelala ke salah. Semua tu tadi ari Roh Kudus. Nyadi dalam Kristus ingat kitai nama ke dipinta oleh Raja Solomon au ari Allah Taala. Iya minta penemu dalam. Ari penemu dalam iya ulih ngereja ke semua utai. Baik ke dalam perintah iya tauka pengaya pengeraja au semua utai bisi ba penemu dia tadi. Nyadi ba penemu ba penemu kitai iya nya saritu nya penemu kitai Jesus nya Tuhan. Nya alai, ba ayat 3 iya bisi madah kitai, Nya alai aku deka ke kita nemu, nadai orang ke bejaku nitihka iring Roh Allah Taala nyebut, Awakka Jesus nya kena sumpah. Lalu nadai orang ulih nyebut Jesus nya Tuhan enti enda ari iring Roh Kudus. Nyadi menyadi, ditu mega Paul belabuhka jaku pasal karunia rohani tu tadi enggau pemendar iya nya karunia enggau manifestasi Roh Roh Kudus deka ngemuliaka Jesus ke nyadika Tuhan ke nya ba atas semua gerija kitai ba dunya tu. Reti tadi kitai bepanggai iya nya ba Jesus Kristus. Au ba tiap bengkah gerija kitai. Nadai gerija enda bepanggai ba Jesus Kristus. Ila enti nadai, nya ukai gerija. Au nya bula orang ke ka nyiba ajaran ke bula. Kriteria ti tinggi ba pengawa roh nya tadi a dipadah kitai tadi nya roh nya manifestasika terus pemansang pasal peribadi ba peribadi kitai. Kaul kitai enggau Tuhan iya mansang. Ba penatai Roh Kudus tadi, penatai ngagai kitai au mansang kuasa, kasih enggau pemendar Tuhan Jesus Kristus ke ngelala ke meda ba siku orang nya tadi au terus mansang. Lalu nya te ke dipeda ditu tadi au iya nya Roh Kudus nya ke meri kitai nya penemu tadi. Dalam manifestasi karunia rohani ditu tadi, Iya nya Kristus empu melayani ulih Roh nya nengah nembiak Iya. Au, ukai kitai. Au, ukai kitai. Tang Roh Tuhan nya tadi ke melayani. Iya ngena kitai tadi. Baka ngelama tu, au, lebuh kitai bejaku, Iya ngena kitai. Au, ukai kitai ke bejaku. Lalu meri penemu kena bejaku. Au ukai belajar. Au ukai belajar bejaku tauka au benung ka bejaku. Nyadi kena bejaku dalam jaku ti nyelai. Nyadi nya utai ke selalu didinga kitai nyalai bisi nyebut utai au kadang kitai empu enda nemu nama utai kena sebut orang siko nya lebuh nya besampi nyadai nyebut au jaku bukai ke kitai enda nemu. Au jaku roh ku orang tang kitai mesti bisi au penyau ba pengidup kitai enggau iya entara. Au nyadi Kereja Rasul bagi dua ayat empat madah kitai semua sida lalu dipenuh enggau Roh Kudus lalu belabuh bejaku ngena jaku orang bansa bukai nitih penau ti diberi Roh Kudus entara. Meri jaku ti manah. Jaku ke disebut enggau mulut ke datai ari ati kitai tu tadi. Au lebuh kitai nyadi orang Kristian, orang sigi meda kitai. Au peda orang Kristian, oh orang sigi badas, orang sigi manah. Tang kitai nanya diri empu kitai, kadang kitai manah tauka kitai pura-pura kini dalam pengidup kitai. Tang Roh Kudus ngelala ba pengidup kitai au penyadi dalam Kristus. Penemu ke diberi Iya, iya nya jaku ti manah ngagai semua pengidup kitai, jaku ke mai pengidup ngagai tiap iku orang bukai. Reti enti ditu ukai jaku ke besari-sari disebut kitai. Au selalu becherita ke orang tau didinga kitai. Au kesatu kitai meda kadang mayuh orang bejaku bula. Au ti orang tugung bala mayuh ti bejaku bula lalu ketawa lalu kiak au gaga orang. Au nyalai kekadang kitai mayuh orang au bejaku bula. Tang enti kitai bula ngerusak ke semua orang au kitai nyau nama tu tadi tau nyadi ke apai pemula. Au ti kitai ingat ba Bup Kudus ke enti kitai bisi tebacha ke orang ke nama Beelsebub au sapa Beelsebub nya. Lalu keduai pia mega jaku ke ngemediska ati orang. Taja kitai tu nyadi orang Kristian, tang kitai agi ngemediska ati orang. Dalam jaku kitai ka mediska ati orang. Sekali kitai bejaku entadi meda orang nya entadi bedau ga pedis ati. Kedua kali tiga kali nyentuk ke iya au pedis ati ngagai kitai. Au nya ti kedeka ati kitai entadi. Au kitai bejaku ngemediska ati orang. Tang kitai enda nemu lebuh kitai ngemediska orang, ati orang tadi tang kitai nyungkakka pengidup kitai nyadi orang ke bedosa. Ketiga, sehari tu bisi orang bejaku au mai gerija pechah. Nama kebuah? Laban kitai kalu pintar, bisi penemu, bisi pengelandik, semua nya diberi au dalam pengidup kitai. Nanya kitai empu, kati nya diberi? Ulih Tuhan ngagai kitai, meda kitai bisi au bisi pelajar, bisi nama, bisi kaya raja. Nyadi dalam Kristus ngasuh kitai bepecah ngagai gerija. Kadang bisi pemandai ke bukai, orang nya udah niri gerija baru lalu besembiang ba endur ke baru. Au meda gerija enda manah, nadai nama tu angat, nadai puji sembah. Enggai besembiang dia ka ngagai gerija ke bukai. Nyadi dalam Kristus. Enti endur kitai nya nadai puji sembah, nama kebuah kitai enda angkat datai ngagai puji sembah? Au, kitai bisi pengelandik lebuh kitai diberi belagu jaku ke semua nya tadi. Nyadi menyadi dalam Kristus tegal tu kitai bulih penemu baka ni deka bejaku ke. A Ketegal iring Roh Kudus nya tadi selalu deka melatih diri empu kitai. A Melatih diri empu kitai bejaku, ngena sampi kitai ngagai Tuhan sereta macha Bup Kudus enggau a bisi ba bup ke bukai bup Kristian, Pedoman Harian, Perum, a mayuh utai ke dibeli kita. Nya alai kitai mesti macha nya, nelebaka diri kitai enggau jaku Tuhan nya. Nya baru kitai nemu nama utai ke. Diberi Roh Kudus dalam pengidup kitai. Iya ke meri kitai penemu, pengelandik, enggau pengarap dalam pengidup kitai nya tadi. Ke pengujung, nyadi dalam Kristus, nya kesatu, nyadi dalam Kristus, kati kitai ulih merati ke semua jaku nya tadi dikereja ulih Roh Kudus siku aja. Baka ke deka ke Iya, Iya meri utai enda sebaka ngagai siku orang. Nya alai patut dalam semua utai nya tadi kitai meda Roh Kudus nya ti ngiring dalam semua nya tadi. Lalu kedua nya pekara ke dipelajar kitai semina nyadi ke peneleba kitai ke ngasaika Iya. Iya meri kitai pengelandik, Iya meri kitai pengarap, Iya meri kitai penemu. Nya alai gunaka semua nya. Kena kitai nyadika pelayanan kitai ngagai orang bukai, kena kitai nyaup orang bukai, lalu nya ka Tuhan ba pengidup kitai, ba pengidup aku, ba pengidup semua kitai mega. Nyadi ketiga nya, terus terang kitai madah saritu. Mayuh utai ke dipadah ke Iya nya ngagai kitai. Iya ngasuh kitai nerima Iya, lalu Iya deka diau enggau kitai. Nya alai. Nyadi dalam Kristus nyata ke ulih kunsi ku ba bacha kitai ba Roma ba bacha kitai ditu tadi 1 Korin bagi 12 ayat 1 dai ke 11 nya pemeri ti diberi Roh Kudus au sampi semua kitai. Kata Apai ke meri kuasa, terima kasih nuan Tuhan ti pagi tu kita bulih datai baru ngena jaku nuan ngena semua utai ke kedeka kami. Iya nya kena kami ngisi ngemenuhka ba pengidup roh kami. Terima kasih Tuhan nuan meri kami kelebih agi meri kami penemu, meri kami pengelandik lalu meri kami pengarap kena kami ngelala dunya tu, kena kami ngelala nuan empu kelebih agi ke iring Roh Kudus nuan Tuhan dalam semua pengidup kami. Tuhan terima kasih ke jaku nuan tu Tuhan nyadi ke berekat dalam semua pengidup kami ke saritu datai ke belama-lama iya. Amin. Meri besai inya terima kasih ngagai paderi kitai inya Paderi Resa udah bekunsi udah nerang ke kitai inya jaku Tuhan ke dibacha ke pagi tu udah di perati ke kitai sereta semua kitai nerima jaku ajar iya ukai semina kitai ninga aja tang awak bejaku tu. Nyadi kelalau pengidup kitai semua. Terima kasih diatu kitai deka pantun baru inya lumur 167 Dinga ke nyawa Tuhan ke ngansah. Tuhan Kristus aram kitai banyak besampi ngujung kitai dalam sembahyang ti ngambi jaku berekat sampai semua kitai. Tuhan Apai telah pemadu kuasa. Terima kasih Tuhan pemeri ti diberi ari Roh Kudus Nuan ti meri kami penemu, meri kami pengelandik, meri kami pengarap. Tuhan awakka kami ngunaka semua nya dikena kami mai orang, nyaup orang dalam pengidup gerija Nuan Tuhan. Lalu kami minta pagi tu awakka pengasih enggau pengerindu Nuan Tuhan meri peraga ati mensia. Nya Roh Kudus Nuan, Tuhan ngintu merekat tiap iku kami ke pagi tu datai ke belama-lama iya. Amin. Jadi nya sembahyang kitai ke pagi tu. Kitai bisi jaku pemadah lalu bisi sekeda jaku pemadah penyamba pemadah ke ba nangkan ke minggu ke datai nya pasal PPTJ kitai Makai Pengenang Tuhan Jesus. Baka minggu ke udah kitai ngereja ke nya. Nyadi kami besembiang makai pengenang ba baka ke minggu ke udah, minggu ke datai lalu kita nitih ke atur lalu kita diberi nama tu baka ke nama tu ba ai kita nyedia diri empu enggau ruti nya kita nyedia diri empu. Ba kita ba rumah diri empu ba sebilik tauka ba rumah panjai kita nyediaka diri empu semua utai nya. Jadi nya ke madah kitai ke pagi tu lebih agi iya nya ngari Gereja Methodist Iban Sibu Jaya meri terima kasih ke semua sukung dalam semua kitai alai taja enda lama da agi enggai enda meri selamat hari gawai ngagai semua nembiak au gayu guru gerai nyamai ooha barang au awak kitai begawai sehari ti jako dalam ati nadai iban ka begawai sehari au tang kitai nitih ka atur au kitai semina sehari anang ngabang au belalai ulih ngabang. Ok, terima kasih. Selamat Hari Gawai. Tuhan berkat ke semua.